Ngoni pung cewe cantik? Bakutu ka tarada? Bakutu, kas putus deng basu angin itu. Kasiang, co. Masa bakutu musti basu angin, bagimana? Makan, bro. Oke. Pura-pura bahagia juga butuh tenaga. Asik. Hei, enak. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Lebe bae pura-pura bahagia juga butuh tenaga daripada pura-pura bahagia tapi hati ada luka. Asik. Dalam rangka apa? Rumah tangga apa yang bini mata uang kayak begini nih, Tuhan? Ayo. Welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan lur, enak. Apa kabar, basudara samua, pasukan-pasukan Bang Pei? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia everybody in the sky of the moon. Itu baru batul. Konten kali ini beta akan react video-video tentang kelakuan-kelakuan warga Indonesia Timur yang beta ambil dari Video Timur Indonesia dan Humor Timur Instagram. Sebelum beta mulai, boleh dong minta like, komen, subrek, share juga jangan lupa, transfer dan endorse. Itu yang paling batul. Oke, langsung saja tanpa banyak-banyak bacot, katong cekicrot. Lah, sabar. Lah. Sabar. Oke. Yo. Lo jatuh pasti sudah nih. Ini pasti jatuh. Beta su bilang apa? Hah? Jatuh tuh kase. Rusak, rusak. Kamong seng bisa tolong dia ka? Eh, su lia bagitu baru kamong seng tolong, kamong mara pi tatawa dia lai. Tamang-tamang macam apa? Next saja. Itu baru batul. Salam dari Binjai. Eish, mantap. Balatuang, tarus. Tumbu. Tumbu tarus. Tarus. 2 jam kemudian. Tobat. Salam dari pohong pisang. Itu baru batul. Next. Ada banyak su itu. Pukul kas mati dia. Temanku hampir masuk surga memang. Ada tidor enak-enak to. Baru ada mimpi ampa-angka lai. Kutu dia pung idong tu, supaya sadar. Itu baru batul. Next. Selamat malam, teman-teman semua yang di WA. Ada bikin apa, be? Ayo. Bosong ada sembunyi ka? Bosong ada makan? Atau bosong ada korek-korek panta lobang? Minta maaf, oh, ini hanya story sa. Iyo. Sa hanya tes kata atau tes suara. Siap. Merdu atau kata gagah. Siap. Tapi kata ini tidak terlalu sopan. Saya, Androki, akan berminta maaf kepada semua tatamu yang di WA. Sudah begitu saja ka? Terserah Om. Beta kira Om mo biking apa lai, padahal mo curhat Om pung isi hati. Next saja, itu baru batul. Oh, oke. Ade Nona menyanyi ka? Coba. Yang ku cinta. Asik. Coba, kaka. Asik. Kini ku menemukan. Enak. Ku patah hati, asik. Lelah hati menunggu, enak. Menunggu apa, tuang? Asik. Enak. Coba, tuang. Coba dia. Tak bersamamu. Enak. Asik. Hidup semati. Asik. Nanti Bang P yang samua akang, tuang. Tagantung, cuk. Padahal bagus bagitu Ade Nona pung suara, e. Ade Nona sapa, e? Ya, pokoknya Ade Nona dari timur sudah. Luar biasa. Bang P doakan semoga Ade Nona menjadi penyanyi yang hebat di Indonesia. Asik. Amin. Itu baru batul. Katong next. Telepon teman kalau lagi sibuk, Cen. Halo, Luget. Sebentar baru telepon ya, sa ada sibuk. Ini siapa yang telepon kau? Halo, Kitin. Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Ih, kau gila kah? Sepuki. Iya sih. Halo, Ical. Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Tidak, Jal, nih. Anjing lu. Aldo. Iya. Sebentar baru telepon ya, sa ada sibuk. Terpaksa kau mau telepon, tidak telepon. Sebentar baru telepon ya, sa ada sibuk. Kenapa? Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Oh, amin, sa. Halo, Delda. Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Siapa yang telepon kau? Halo, Karoyan. Sebentar baru telepon, sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Hah? Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Siapa yang telepon? Kau yang telepon juga? Halo, Angel. Baru ngeh, anjing. Hah? Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Ih, saya telepon kau baru terus. Halo, Ucol. Halo. Sebentar baru telepon, sa ada sibuk. Terus kau telepon saya, kenapa kau telepon? Ayo, memang luar biasa. Dari tadi beta ni kira kata orang yang telepon, lalu dia bilang kata, "Sabar dolo, beta ada sibuk." Padahal dia yang telepon. Mengganggu orang saja, orang ada biking apa, kau biking apa, ose pi telepon. Ana apa ni? Mengganggu orang pung telepon-telepon. Last, oke. Itu baru batul. Apa salah? Ini pasti tanang tembok, beta su tau. Pasti tanang tembok. Anda pikir anda pung kaki tu Cristiano Ronaldo pung kaki ka? Ada asuransi. Ayo e, maku e. Itu baru batul. Next. Panini baru bisa. Tatawa deng buta huruf tu. Pica tampa ana tu. Supaya kapok. Ayo, ana-ana e. Anda terlalu banyak gaya. Pi skola ka sana. Itu baru batul, next. Makan, bro. Oke. Pura-pura bahagia juga butuh tenaga. Asik. Hei, enak. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Lebe bae pura-pura bahagia juga butuh tenaga daripada pura-pura bahagia tapi hati ada luka. Asik. Itu baru batul. Ngoni pung cewe cantik, bakutu ka tarada? Bakutu, kas putus deng baso angin. Ulang. Ngoni pung cewe cantik, bakutu ka tarada? Bakutu, kas putus deng baso angin. Kasihan, cok. Masa bakutu musti baso angin, bagimana? Aduh. Haci sini bakutu sa, dia seng su angin, mo sama sambarang saja nona ni. Ah, macam-macam. Itu baru batul. Next. Dalam rangka apa? Rumah tangga apa yang bini mata uang kayak begini nih? Ayo. Laki bilang, "Rumah tangga macam apa nih? Bini mata uang kaya bagini, tuangala e." Ayo e, Om Nadus e, macam-macam. Lalu kong bini balas, "Laki macam apa ni? Seng bisa pi cari uang par kas makang bini deng ana, pi mati pi." Itu baru batul. Hey, come on. Hei. Talalu enak, na. Talalu enak, talalu enak. Kasiang, cu. Talalu. Itu bule kasiang, cu. Itu bule kasian, ampun, ampun, seng mangarti apa-apa kamorang. Ajar par tarbae-tarbae tarus par bule-bule tu. Yang penting kas minom dong saja tuang. Paling smerlap. Jang suka nilai orang dari luar, karna di Maluku botol bole Aqua isi dalam sopi. Botol bole Aqua, coba. Isi sopi. Ei, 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 cek, asik, ei, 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 itu. Botol bole Aqua, isi sopi. Cuma ada di Maluku. Karna sopi the meaning of semua orang punya inspirasi. Enak. Itu baru batul. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Danke banya buat samua yang sudah nonton. Nantikan video-video selanjutnya. God bless you and say goodbye. Cep.